cɛ bi cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Aŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac deri go̱r ɔ ji̱n deri subscribe kä Nuɛr Online TV kɛ ɣöö dee lär tin kɔn banɛ ŋɔ thi̱n deri kɛ cua jek kɛ pɛ̈th. Ɛ ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä Pochalla kɛ kɔr juɔkä min pay wä kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca General Duŋ Bär mi raan South Sudan gua̱a̱th ëë ca jɛ näk thi̱n. Ca lat ɛn täämɛ ɛn ɣöö ko̱r Pochalla cɛ Bär cɛ kɛ jakä jaak ɣöönh kä Gambela kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn bar kä South Sudan kä Pochalla cikɛ ben rɛy wi̱c kä Gambela. Kä ɛn gua̱a̱th ɛn daanɔ cikɛ ben thi̱n thilɛ kɛ kuän kiɛ köl ti tɔ̱c kɛ kɛ, kä go̱r kɛn luäk mi di̱i̱t, ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat inɔnɔ. Cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurni, jɛn daanɔ tuɔɔk, kɛn thurni ka̱n kä lath online kɛn diaal, riɛŋ mi di̱i̱t ɛn mɛ daanɔ ci Bär ci jɛ jek kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn luäk. Kɛ ɣöö ko̱r ci tuɔɔk ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca gatdiɛn, ca jɛ näk. Banɛ wä rɛy ruacdan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛn mɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi go̱r ɣöö dee jɛ liŋ. Ca lat ɣöö Bär tin ca däk rɛy wec kä Pochalla cikɛ ben rɛy wec kä Gambela kiɛ kä border kiɛ kä key, South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Ca lat ɣöö kɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kä piny tëëkɛ pi̱w ti ŋuan ɛ lo̱ ti nyɔc tëë thi̱n, lo̱ ci tëkdiɛn ca tëk mi bɛc bɛc kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö ci Bär cikɛ puɔ̱t rɛy wec kä Pochalla kɛ kui̱rɛ kɛ mëë ci tuɔɔk mëë ca gatdiɛn näk ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn gatdiɛn ca näk ɛ General duŋ South Sudan bä, kä näk kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ lo̱k ɣöö gɛ̈r kɛ jɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ tëë thi̱n kɛ ɣöö dee jɛ lɛ gɛ̈r wi̱c dɔ̱diɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nɛy tëë kɔn tëë la kumɛ South Sudan kɛ ɣöö jɛn raan kumɛ South Sudan mëë ci kɛ cu gua̱c ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cua cu näk kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ tin kɔn tin te kɛɛl nɛy ti cop kɛ wäl kɛ jɛn puɔ̱nydɛ General. Ca lat ɣöö kɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kumɛ South Sudan gua̱a̱th ɛmɔ cu nyieny kɛ nɛy tin kɔn ti la Bär rɛy wec kä Pochalla kɛ ɣöö ci Bär diaal cikɛ mat ci lɔcdiɛn ci jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca nɛɛkiɛn kiɛ ca raandiɛn ca jɛ näk ala ramdan la kuääriɛn. Ci riɛk ɛmɛ ca riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn wi̱ni. Ɛn täämɛ ci Bär cikɛ ben rɛy wec kä Ethiopia kä border Ethiopia kɛ ɣöö kɛn ca kɛ joc rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn jucdiɛn ca joc ni kɛ baaŋ ca kɛ bök kɛ helicopter ce̱tkɛ min ca lat, ca lat ɣöö ci helicopter cɛ bök kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni Bär diaal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ käp kumɛ South Sudan kiɛ dee nyin kɔn te rɛy wec kä Pochalla. Ca lat ɣöö ci kumɛ South Sudan ci helicopter cɛ kɛ jakä jaak bök kä Pochalla, nɛmɛ jakä mani gan kɛnɛ gaat kɛ ɣöö bikɛ puɔ̱t rɛy wec kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö lɛr ti kɛ lɛr bɛc bɛc. Go̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.